Yo, yang diinget tidur mulu. Ada PR no dari Bu Amel. Tugas apa sih ini? Ingat baik. Itu yang suruh bikin larangan harapan dengan cita-cita kita itu, dah. Males banget. Jangan bareng yuk, si Denisa sama orang mah nggak sudah aja. Apa sih ini? Belum itu. Di rumah gua aja yuk. Pulang dulu apa langsung? Pulang dulu aja. Ganti baju dulu. Udah, ayo. Yuk. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok ada tante di sini? Lagi bosan aja, jadinya main ke sini. Dari datang. Udah yuk masuk yuk, jangan duluan. Yuk, sini dah. Apa begitu sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyari siapa ya? Nyari Indah, Bu. Indahnya ada gak, Bu? Oh, Indah, teman-temannya Indah ya ini. Iya. Indahnya ada di dalam. Tunggu sebentar ya, Ibu panggilin. Iya, Bu. Indah, tuh ada temennya di luar. Keluar kenapa jam main HP terus, ih? Iya nih. Ini ya, Neng, Indahnya. Ibu mau ke dapur dulu beres-beres. Iya, Bu. Maaf ya, Bu, ngerepotin. Enggak, kok nggak ngerepotin? Bukan ngomong sama lu, kocak. Iya, Bu, makasih. Iya, sama-sama. Masuk. Yaudah ya, masuk. Ada kalian. Ngapain nih pada ngumpul di sini? Udah tante dulu. Ini tante, kita lagi kerekom. Telepon apaan sih, emang? Ini lagi diskusi tugas mengenai cita-cita tante. Punya cita-cita kalian. Ada dong, tante. Aku sih udah mikirin dari lama. Aku pengen jadi dokter, soalnya pengen bantuin orang gitu, apalagi sama orang yang nggak punya akses layanan kesehatan. Aku tahu kuliahnya berat, tapi ya aku udah siap. Kalau Denisa? Kalau aku tuh pengen jadi seniman, kayak ilustrator atau enggak desainer grafis. Dunia seni itu kan luas. Tapi aku bingung, takut tidak menghasilkan uang yang cukup dari sini. Iya sih. Si Aurel, kalau aku sih pengen jadi apoteker, karena meracik sesuatu itu sangat menyenangkan. Apalagi racikan aku itu sangat berguna buat orang lain. Ini Indah apa? Aku pengen jadi pengusaha yang besar, biar bisa bikin perusahaan sendiri buat keluarga aku juga. Karena ya itu juga tujuan terbesar aku sih. Yang diem-diem aja itu apa cita-citanya? Kalau aku pengen jadi penulis, mungkin nulis novel atau cerita pendek. Karena bisa menginspirasi orang, tapi dunia penulisan itu berat kan. Hah? Kalian serius? Semua itu kan gak gampang, pasti penuh dengan resiko. Kenapa kalian semua gak pilih pekerjaan yang gampang aja gitu? Kayak contohnya pegawai kantoran. Menulis adalah impian saya, Ibu. Saya ingin menulis buku agar bisa menginspirasi orang. Dunia penulisan itu emang susah, tapi kalau nggak saya coba, saya nggak tahu nanti bakalan sukses atau enggak. Alika, zaman sekarang ada-ada aja cita-cita. Emang kamu yakin ada yang membaca buku kamu? Siapa yang membaca buku kamu? Kenyataan itu nggak semanis harapan-harapan. Kalau kamu nggak sukses, ya paling gagal. Tapi itu memang tujuan yang sedang saya usahakan, Tante. Udah, coba kalau Jasmine apa? Saya pengen jadi dokter, Ibu. Aku tahu jadi dokter tuh nggak gampang, tapi ya aku mau berusaha. Dokter, yang idealis aja lah, kuliah kan mahal. Jadi dokter itu nggak semudah saat kamu kayak memberikan telapak tangan. Yang bener aja kuliah udah mahal, belum tentu persaingannya juga ketat kan? Tapi kan itu impian aku, tante. Udah, coba kalau Denisa mau jadi apa? Kalau aku sih pengen jadi seniman. Seni itu kan bukan cuma hobi, tapi itu hidup saya. Saya nggak mau hidup di dunia yang monoton.
makom. Dunia seni itu emang susah, tapi itu hidup saya. Denisa, seni itu kan gak ada jaminannya. Buat apa kamu milih jadi seniman? Kalau kamu gak berhasil melukis yang bagus, kamu juga gak bakal dapat uang. Cari pekerjaan yang ada kepastiannya, Denisa. Kalau kamu pengen banyak duit, cari yang pasti-pasti. Ya deh, maaf ya Bu. Udahlah ibu sama tante diam aja gitu. Umur kita masih kecil, kita kan masih bisa punya banyak cita-cita, masih punya banyak harapan. Apa salahnya sih bermimpi dari sekarang? Lagi pula untuk cita-cita aku sudah pikirkan sebelum dengan matang-matang kok. Bisnis itu kan gak mudah, tapi aku siap. Kenapa harus takut gagal kalau kita mau mencobanya? Indah, kamu harus sadar kalau dunia bisnis itu gak segampang yang kamu omongin. Dunia bisnis juga pasti ada gagalnya. Ibu gak mau kalau kamu kecewa dan kegagalan. Kenapa kamu gak mau jadi pegawai kantoran aja sih? Dia juga enak. Terus kamu juga dapat duit dari situ. Ah, ibu mah gak paham apa yang maksud aku. Indah, kalau ngomong sama orang tua tuh harus sopan apa? Lagian pula, kalian punya mimpi, punya cita-cita. Kalau misalnya nanti kalian udah berkeluarga, ya ujung-ujungnya di dapur juga kan? Tante kok ngomongnya gitu sih? Tante sama Ibu Indah, maaf ya, bukannya harusnya kalian harus mendukung cita-cita Indah. Tahu apa sih kamu yang jalanin hidup kan ibu? Ibu udah berpengalaman. Buat apa kalian berkhayal kayak gini kalau ujung-ujungnya juga kalian gak jadi? Betul itu, harusnya milih mah yang pasti-pasti aja daripada mie itu. Ya Allah, mulutnya beris banget sih Tante. Ih, kamu lancang ya? Maaf ya tante, maafin teman saya juga. Kayaknya kita pulang aja deh. Iya bener kata Jasmine, kayaknya kita pulang aja ya Den, Mel. Iya deh, maaf ya mamanya Indah, tantenya Indah, ngerepotin. Iya, makasih ya, maaf kalau tadi udah gak sopan. Makasih ya Indah, kita pulang dulu. Iya, maaf ya. Kok kalian mau pulang sih? Tugas kalian emang udah selesai? Nggak apa-apa, kita mah ngerjainnya lewat WA aja, Bu. Lah, gimana bisa WA itu tugas? Ya bisa. Bisa kok. Gimana ini? Gak tau Video lewat. Iya. Telepon bisa, Lewat video chat bisa. juga bisa. Kita pamit ya, Tante. Tante, Iya. izin ya. Jadi deh, Bu. Terima kasih. Ayo ya pulang. Ibu kok ngomongnya gitu sih sama teman-teman aku? Ibu malu-maluin aku deh. Aku sakit hati dengernya. Ibu ngomong apa sih? Ibu juga kan ngomong sesuai kebaikan kalian biar kalian gak salah jalan ke depannya. Udah aku malu sama ibu. Ibu gak bisa ngertiin aku. Mamanya sama tantenya, kamu tuh justru mau ngasih muda dikasih semangat, malah digituin. Iya, ya apaan banget. Jangan-jangan si Indah itu juga lagi. Udah nggak apa, nggak baik ngomongin orang. Ya, kali kamu gitu. Udah mending kita ngerjain tugas praktek. Ayo boleh, ayo tapi kita kurangan orang nih. Mau ngajak Indah, tapi males banget. Enda, kamu kenapa? Ya, kamu aku apa-apa. Iya kamu kayak udah takut gitu. Ya itu gara-gara orang tua aku. Maafin aku ya teman-teman. Maafin gak ya? Apa sih Jasmine? Maafan enggak? Nah, makasih ya udah maafin aku. Iya kayak sama siapa aja. Iya Indah, kamu udah ada kelompok buat nyari belum? Loh, ada tugas ya? Aku malah lupa kalau kalian nggak ngomong ada tugas. Aku belum dapet kelompok lagi. Jadi sama kita aja. Yang seminggu kita juga kurang satu. Gak apa-apa nih, serius. Iya, santai aja sudah kayak sama siapa aja. Ini yang tadi mah udah nggak usah dipikirin. Makasih ya teman-teman. Udah, daripada lama-lama, ayo mending kita latihan sekarang. Yaudah yuk. Iya.